Тӑван халӑха ҫутта тухма пулӑшакана Иван Яковлева халалланӑ ҫулталӑк вӗҫленсе пырать. Ун ячӗпе республикӑра ирттернӗ ӗҫсен ярӑмне черетлӗ пулӑм пуянлатрӗ. Яковлев ҫамрӑксен чӗринче фильм куракан патне ҫитрӗ. Ун авторӗсем тата ӑна ӳкернӗ хӑш-пӗр самантсем пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Ҫамрӑк ӗмӗр иртсе кайрӗ, ырӑ курса пулмарӗ. Самана кӑшӑлне вырнаҫми Иван Яковлев ӗҫӗ-хӗлӗ пирки кӗскен те витерӳллӗн каласа паракан фильма кӑҫалхи ака уйӑхӗнче ӳкерме пуҫланӑ. Виҫӗ ҫамрӑк Алексей Еникин журналист, Артур Галкин продюсер тата Владимир Смирнов видеооператор тивлечӗпе чӑваш улӑпӗ пирки хальччен пӗлмен вӑрттӑнлӑхсем чӑн пурнӑҫра янравлӑх тупнӑ. Тӗлӗнмелле Кӑна Кушкинче халь те пурӑнаҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра пурӑннӑ ҫынсем, вӗсем халь тӑхӑрвунтан иртнӗ ӗнтӗ пайтах. Ашшӗ-амӑшсем каласа панӑ теҫҫӗ вӗсем. Чӑнах та вот вӑл калать, эпир тет пӗчӗк чухне вӗсем тет, о, Иван Яковлев пичей килчӗ тесе пӗтӗм ял тӑрӑхӗ чупса тухатчӗ Иван Яковлева кӗтме тет. Вӑл килсессӗн унта. Вӗттинем суда аслӑ таран. Ун вот-ха вӑл питӗ пысӑк ҫын пулнӑ. Унтан пуҫ ҫапнӑ чӑннипе каласассӑн. Эпир унта Анастасия Баимкина ятлӑ кинемипе тӗл пултӑмӑр. Вӑл пире ҫавна веҫ каласа пачӗ. Шупашкар, Тутарстанри Кӑнна Кушки ялӗ, Чӗмпӗр хули тата Шӗкӗр Мускав витӗр тухнӑ ҫул-йӗрпе ҫаврӑнса килнӗ хастарсен каласа памалли чылай. Куракан валли янтӑланӑ 30 минутлӑ фильмра ултӑ уйӑха тӑсӑлнӑ ҫул ҫӳреври хӑш-пӗр кӑсӑклӑ самант кадр хыҫне юлнӑ паллах. Тӗслӗхрен, Иван Яковлев тӑхӑмӗсем РСФСР халӑх артисчӗ Алла Покровскаяпа, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗпе Михаил Ефремовпа ирттернӗ калаҫусем. Вӗсен мӑнукӗсен, ӳсекеннисен чӑваш чӗлхи вӗренме майӗ пулман. Вӗсем халь вӗренеттӗмӗр теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашла фильм пулнине пӗлсессӗн, эсир вӗт-ха пирӗн сасса хупласа яратӑр хӑвӑр чӑвашла, а ман хамӑр чӑваш чӗлхипех мӗн те пулсан калас килет теҫҫӗ. Ну айтӑр мӗн пӗлетӗн, мӗн пӗлетӗр тесе ыйтрӑм та Алла Борисовнаран та. Вӑл калать, салам пӗлетӗп, приветствие, атте, отец, тет. Ҫав пек сӑмахсем калать веҫ, ҫырса илтӗмӗр, тӗлӗнмелле пулчӗ. Тӗлӗнмелли чӑнах та нумай. Фильм теҫҫӗ пулин те ытларах ятарлӑ репортаж пек хатӗрленӗ ӗҫ, тен ҫавӑнпах куракана чӗрӗ сывлӑш кӳрет. Аваллӑх авӑрӗнчен шыравҫӑсем ыйту-хурав ҫекӗлӗпе ҫаклатса кӑларнӑ чӑнлӑхсем паянхи кун еккипе, паянхи ҫамрӑксен чӗрисен таппипе килӗшӳ тупаҫҫӗ. Ун чухне Иван Яковлевӑн хут пӗлмен чӑваш халӑхне пӗлӳ илме пулӑшас шухӑшӗ пиҫсе ҫитнӗ. Ырӑ ӗмӗтпе чӑн малтан тӑван ялне ҫул тытнӑ. Яковлев пуҫарулӑхне Чӗмпӗр кӗпернинчи халӑх училищисен инспекторӗ Илья Николаевич Ульянов курса ырлать. Хӑй енчен те ҫамрӑка пулӑшу пама пуҫлать. Иван Яковлевӑн сакӑр теҫеткене тӑсӑлнӑ кун-ҫулне ҫутатса паракан ӗҫ шкул ачине те ӑнкармалла ансат. Чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ алли айӗнче выртмалли кӗнекене улӑштарма та тивӗҫ кӑларӑм. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.